Ladak rong nithum potpo, la rong thom anta chokpo. So lahai ke Dido arong ke-er lo. So lahelo yo, Dido akrok ke. Pen dak color aphan la vorek chok aso. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my another vlogs. So pini vlogs abang ke neli nanglitum aphan isi recipe, hedi recipe pensi pangcheng ikpo. So nanglitum nanglangdun iknon. Lasi kopi recipe ma, lapen lake komatlo yo. Hi puno. Hi. Nangtum pini school ave mo oi? Pi apot lo? Meeting. Latum teacher atum hedi meeting do tho, amatsi pini class ave pu latum hedi, lasi non lapen pen lo video start ponji, lata nangdunpo. Anke nangrilo pilo do? Okay. Noke, ke neli along do balting. So non netum dak pensi video abang start ponlo, non arni ke sotet. Mane ko-an lo, non apor 9 o'clock le hedi. Lasi non abang ke netum bari arlo dampo hedi, kopisi kelong dam ma. So nanglitum nanglangdun iknon. Netum hem abari lo. Dah risi na. To rup tali. Amen lar phak tilo latum banghini di. So non abang netum bari arlo dambomlo jo. Bari arlo ta tebok het he. So non netum kevai dampo, kopisi kevai damji ma, kethum damji ma nanglangdun iknon de. Kan pulo yo dam ke ingram pilo o. Bhendi arong ta ke do, bhendi do ne ne. Kala balti mande no. So lahai abang ke hedi Dido ke-er po atum abang lo. Jo lahai atum abang hedi aro ta ke-er. Arvo ta ke-er, thong ta ke-er ya hedi. Seta lahai abang ke tun-i-elo pi alo mane dali along tun-i-lo pulote dali color abang hedi ake-er abang juipo. So mat labang ke nangnelo pulo, lasi hala kethe atum abangsi lason atum abang hedi. La kelok atum abangsi ketunpo pulo. Lahai ta phu phedetlo, ahut dak ke lason Dido ahan lahai ke chocho tang nai mati di. So lahai ke Dido arong ke-er lo. Bhaji ahut abang ke chome he. Ta lason alahan ahan pi abang ke bonai nedet titilo, te color abang er vangpo mati di. So lalo. Ahan serong abang ke ji ji Dido si ong munak lo ladak hedi. Aphrang dak Dido arong bahari do, ma laso amu kechengdat pen ma hedi, Dido si ong munak ya lo. Lapen non abang ke netum hedi la Dido arong theklonglo bo yo. Bhari bhari Dido hedi la dali pensi bhaji bonai pi alo. Mane ahan pile he. Lasi non la thum ponpo pulo. Ladak rong nithum potpo, la rong thom anta chokpo. So ne la Dido chopo pulo yo. Chopo pulo. Bhari bhari arong athe. La rong thom ta chokpo. Rukali nang la, pi mano oyu, pi athe dolo. Balting along jangje po thum pet pet nang de. Oi. Hipi athe dolo. Non Ruptalin ba hipi vai bom pon, Dido thum-etlo. Lason hipi ke di athe do, the pipi ho, the ji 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 the yo di. Bhendi ta the dolo, hala bhendi rokom pelo. So non bhendi di, rong ni rong thom the dolo, laso non la bhendi ta vai ponnang, bhendi, bhendi. La bi-ong la, oi, hala ekta bang. Ha, hala vai lo, hala ta, hala ta rop peno. Non dak pen ponpo, anke hu pu dolang, hipi the the ni dolang, hapu ta vai-ampo pu ya lo. So non gutei ta vantang thailo, lahai helo. Krok kethe tan tan jo. Vai kha. Dali pen bhaji lo chonang pola. Eo hipi ta ke-ong. Rong ni vera hipi long, rong ta la. Thelo kiba. Labang ke pini tuntelo, mo ajo lo labang ke, so non anerlo abang ke lalo patunpo. Lalo patunpo. Atum arong thepikpik an yo. Aduh, aduh. Lapen nanglitum lason dido aro kecho hedi, nangli ning dok ma dok lima neliphan comment along nangtum lason dido hedi. Lason dido ta do aja aja hedi, dido kelok tho, dido ke-er tho, so dodo he, labang ke dido kelok abang lo yo, kelok side. So nanglitum choma chuchima neliphan comment along nangthan ik tha de. La arvo an hedi, keme an ke komat rot etpo. So non abang ke la gute ti apo pe. Ahu hedi lum ene ino te ingtangpik mati yo. Datang dulu. Langsung ahu lum ene di. So non finally tang alo lahelo dido akrok ke yo, arvo abang ke belek si bikok hedi. So lahelo yo adido akrok ke, anke ladak ke piji la dali pen mati di, la dali lo. Ke la harson so itok tang la bok theni pipo, ke la birik theni. So la-an avelo piji ke, non ko la kecheng upui ni, naholote angni midi, mane men ahi son he, son dodo, lasi labang dak nai lang paso etlo, lasi dak updetpo pulo. Alam so up nang pamen kon kon nang, ladet si mo dali along pidunpo. So non abang ke la dali hedi, musor dal, la non ladak pipo. Yo ta kecheng updetpo hedi. Ke mane first pen bhaji hedi, kecheng hedi lapu updet lang alang pen hedi. Up pamen det si mo si bhajipo. So non abang alang dung etlo jo, ne la don ano phule along pi hedi lang hedi. Anke dak pipo ingti tharmit. Tharmit lo. Anke dak ingti ta pipo. So pado nang la parklok pamen et le, anke labang ladak jokonpo. So non abang ke parklok nang dui tata. So non dido abang ke men kon kon lo, anke la dali abang ta chephlak soi lo jo, pamen chet si nang. Lasi la dido abang ke nang bon chepo, men kon kon mati di, upui lo yo. Kamen ai angnim abang ke kakpo mane, kamen ai mane arong thumphit pen tunphit mati di, kemen ai hik di ti do, anke lasi non abang ke dak jokun etpo la dali along ba. Along ke parklok pen. Ke la parklok thura pen anke. So non lahan hedi men lo, lasi la lapen hedi pu hener ipo. Ke jangthu pipo pulo, labang ke han marlep tak alo mati di, anke dak abang ke jangthu pipo. Jangthu do-e la harsun kapasek aphan hedi. So pini ke harsun kechoche arni pinak amat harsun ke-er abang ke jokundelo, akelok abang si pidunpo hedi. So non abang jangthu abang sodak lo mati di, anke lasi ladak pipo. Harsun hanthu, lake birik theni jokonpo. Then dak pidunpo paspuron. Pasek ring nang, la pasek ring athu lup longte ladak pidunpo bokbok. Bokbok pidunlo. Papadun nang ke, la bokbok papaduk si nang. So ne ladak masala abang ke kipidun ke di, bokbok abang asap kechi-ok hoilo. Lake jeera aduk, lake dhania aduk. Anchot lo, belek ke jata pidundelo. Pangjir ni na. To non abang karnu ta lo. To pangjir lo mati di. Ke labang ke dali ke-o apot abang le yo, non ladak jokun phitpo. Laso apot abang hedi. Alom so parklok nang ke ajangthu pen dali hedi pu pasi mix nang, anparke kerung anchot lo. Jo, so non lang-ik non jo, parklok lok lo pu amatsi. Ahan ke melo mati di, lapen non dak la gorek jok asu, ladak jok un pre nang. Okay. Men-ik-etlo, anke non abangke ne kerungpo, la gas bon check po non abangke. So non abangke lahelo jo, ne ketun dali aphan abangke. Dido krok pen dali, pen dak color aphan, la gorek jok asu, pidun pre nang. Tanglo. Lasi nanglitum ta lason chobonai tha, chomesen dido krok pen dali, jangthu karnu he, ke-up ta chok he, seta netum abang jangthu pensi chui pu amatsi, jangthu pidunlo. So, hello everyone. Non abangke hedi, gute han ta menlaplo ketun ta. Lapen neli nangliphan ta nangsi share pon-ikji pu alo hedi alam abangke mane dido ahan hedi. Dido ke arvo ta chome, akrok ta chome mati di. Lapen ako ake-er adido ajat ta do, akelok adido ajat ta do. So, netum abangke non abangke akelok adido abangsi ketun hedi. Akrok athepikpik. Lasi laso adido abang hedi pu ahu ingsir-etlo, ingsir-et penang nang nang beng petpet si hedi. Hala upuilo kecheng hedi, kecheng upui ni, upui pe pen menmen tun philo pulote hedi asapso angnim dohik titi mane men ahik ason he. Lason akevang angnim dohik titi. Amatsi la upuilo laso lang, chiphak si anke ako la ketun hedi dali along jok un thulo. So dali ta up kecheng ke-uplo. Anke la dido krok abang ta kecheng ke-uplo hedi. La up-et si ako phe jangthu pensi ako, bhaji thu alo hedi. Lasi chomesen, nanglitum ta lason chobonai tha. Lapen chobonailo mane hedi, sili ta neli kosonsi ketun ma pu hedi laso recipe neli nangliphan nangsi share pon-ik pu alo. Lasi nangliphan nangsi share pon-iklo. Lapen nanglitum kosonsonsi ketun ma hedi, neliphan please pen comment section along nangthan-ik tha. So, pini video abang dak si ington-ikpo. Pini ke only recipe video. So, mo next vlog si ako chetong thik lonang. Dei ante. Bye bye.